Það var margir sem að fylgdust með úrslitunum í voice-tátunum sem að voru, var í beinni útsendingu í gærkvöldi. Og það voru fjórir keppendur sem að voru eftir, hver dómari fyrir sig átti einn keppanda í úrslitum. Og þá erum Karitas Harpa Davíðsdóttir, Selfossmær, sem að sigraði keppnina í gær. Fyrst alveg þannig voru sem sagt, öll fjögur sem að sungu. Og þjóðum fekk að kjósa og svo voru tvekkjaliða úrslit og hvernig var svona upplifunin, Karitas, þegar að nafnið þitt var lesið upp? eins og hefur kannski lest á einhverju myndum, þá var þetta var mér mjög óvænt að ég bara verið að viðurkenna það. Og ég bara, já, ég vissi eiginlega ekki svona alveg hvað var að gerast. Alltaf ég man bara eftir að nafni var sagt og svo alltaf einu sprakk eitthvað konfetti og þeirnum voru allir komnir upp á svið og ég náði ekki alveg svona átt að með áttu. En tilfinningin var náttúrulega auðvitað og búslega góð, þetta var bara svo mikið svona af tilfinningum eitthvað. Nú þetta búið svolítið langt ferli, þetta ekki búin að vera í þessu ferli síðan bara síðasta sumar eða hvað alveg, síðasta haust? Já, sko áhernapröfurnar og upptökurnar fyrir það voru þarna held í lok ágúst ef ég man rétt. Þannig að þetta búið að vera svolítið ferli, já, búið að vera, þetta ekki búið að vera alveg streitt í þessa mánuði skilur en þetta alltaf búið að vera eitthvað. Já. En búið að vera því líkt ævintýri, sko, þetta búið að vera svo mikið ferðalag, svo mikið skóli og bara, ég kem út úr þessu með svo miklu meira heldur en ég nokkuð tíma bjóst við og þá ég ekki bara að tala út af því að ég vann heldur bara, þú veist, ég kem svo mikið að vinum, svo mikið að reynslu og þannig að ég bara geta eiginlega ekki verið sáttari, sko. Nú minnum við að hafa verið mitt Salka sem að sagði í gær, þú varst í hennar liði. Já. Og minnir að hafa verið hún sem að sagði í gær að í rauninni sá hluti af keppninni sem að við landsmenn fáum að sjá sé kannski ekkit svo stór hluti af því að það er svo rosalega stór hluti sem fer fram á bakvið tjöldin. Það nefnilega þannig og ég hef einmitt verið spurð, sko, þú veist, hvað mér þykir eftirminnilegast í þessu ferli og þá hef ég eiginlega aldrei, þú veist, það sem hefur gert fyrir fram að myndavélarnar, heldur, það eftirminnilegast að hjá mér bara einmitt það sem hefur gert á bakvið, öll vinasamböndin sem að hafa myndast og bara, eins og segja, já, þetta bara búið að vera svo mikil upplifun, bara svo mikil í gangi að það bara brot sem er fyrir fram að myndavélarnar þó að það sem mjög skemmtilegt brot líka. Varstu búin að læra eitthvað mikið í söngárun og tókst þátt í keppninni? Sko, bóklega nei, ekki mjög mikið, en ég búin að vera að syngja samt bara meira og minna síðan ég man eftir mér, sko, verið í kórum og farið í einhverja tíma og svoleiðis, en ég ekki með mikið sem að tónfræði nám á baki mér, sko. Nei. Þannig að þetta aðalega bara, já, reynsla og ég bara svona reynda að koma fram eins og ég get, en alltaf bara svolítið svona sem áhugamál og ég ákvað, sko, bara í haust að ég ætla að gefa mér þetta ás eða þetta svona skólavinnu ár og sjá hvort ég geti látið einhvern bolt að byrja að rúla og ákvað að taka bara með vinnu til þess að borga reikninga og svo myndi ég reyna sko að sinna söngnum eins og ég gæti og bara svona sjá og nú bara einskott að reyna að halda boltanum rúlandi áfram. Já, og svo maður með spáar svolítið mikið í því, hvað er framöndan eftir svona keppni á mitt og ég bara mani, ég hringdi því fyrir dag að hérna, ég var að spyrja því, hvað var í velun? Af því að mér fannst það ekkert koma almennilega fram í gær. Nei, já, eins og ég sagði þá hérna, var ég ekki alveg að fylgjast nóg vel með því, eins og ég segi því, ég var bara ekkert búin að hugsa svo langt að ég ætti einhvern möguleika á því að segra, þannig að ég svona speisaði svolítið. En ég veit að það eru afnotað einhverjum bíl og bensín og svo eru stúdíotímar sko í Sýrlandi sem náttúrulega geðveikt upp á að geta gert eitthvað í kjálfarið á þessu sko. Algjörlega. Og svo víst líka hérna útlandaferði krítar sem verður mjög gott svona húsmaður á Orlof. Já, það ekki. Hún geti alveg sætti það, ég finnst spennt eftir því. Æi. En það einmitt, ertu búin að hugsa eitthvað, hefur verið að semja eitthvað tónlist eða eitthvað svoleiðis eða? Sko, ég hef oft verið að hleypa niður einhvern texta á svoleiðis en ég einhvern veginn ekki alveg haft kjarkinn í að reyna að semja að viti, ég veit ekki, það einhvern veginn fæði mig smá en ég hef samt, jú, ég hef búin að vera líka bara í samskiptum við fólk sem að semja meira og langar jafnvel að reyna að taka upp annað lagið síðan í gær. Þannig að ég svo sem
ekki alveg svona með ekkert á nálunum en þá sko eða þú veist ég að prjónunum Nú ætlaðu að fer svona hugurinn á flug? Já Og opna dyr? Já, algjörlega, þú veist, núna bara, þetta búið að vera langur kafli og nú hann bara búin og ég bara eins svona erfitt og það ég náttúrulega mjög vanaföst, það svona erfitt að hætta einhverju En þá ég bara svona spennt fyrir næsta kafla, sko Já Og bara möguleikunum sem honum geta fyllt Finnst þú að vera búin að feta þér svona einhverja braut svona tónlistarlega séð, einhver svona stefna sem þið langar að fylgja? Sko, ég... Nei, ég held ég sé ekki endilega búin að móta mér eitthvað svona sérstaklega hvert ég vil fara eða hvað ég vil gera. Ég held að ég vilji bara halda áfram að gera það sem ég finnst skemmtilegt og meðan að ég hef gaman að því þá skila það sér líka heim og bara halda áfram að... vera einlæg og vera ég hvort Nákvæmlega. Maður það eitthvað restlag eða allt í einu rólegt lag eða Sunnlendingar hafa fengið að fylgjast vel með þér og hefur gaman fyrir þjóðina líka að fá að fylgjast með þér núna á skjánum og það fer ekkert framhjá manni hvað þú hefur virkilega gaman af þessu Já, ég eins og ég hef talað sko ég hef alltaf, já, bara sent þessu svolítið sem áhuga mál og verið að prófa hinar þessa vinnur, eitthvað svona sem raunsæra mér alltaf verið svona, já, þetta svo óraunhæft eitthvað að reyna að vera tónlistamaður í Íslandi bara svolítið dregið mig sjálfa niður, sko en svo bara ákvaði ég mitt þannig vetur að ákvaði að gefa mér bara smá tíma út í þetta verðist vera bara það eina sem að gefur mér þú veist, það sem ég vil fá út úr starfi og fá út úr deginum í vinnu, skilurðu skilu þannig að meðan ég hef alltaf hann enda svona ofboðslega gaman að þessu og langa með að reyna að gera þetta En Helgi Björnsson orðaði það allavega vel. Hann sagði að þú ættir heima þarna upp á sviðu og ættir eiginlega bara að finna þér einhver húsgögn og bara búa þar. Þess þeir eru örgulega búin að taka meiri hluta niður núna en ég kem samt með sófann. Nákvæmlega. En hvað er þetta skaman að heyra í þér og innilega til hamingju aftur og einmitt vonandi að þú náir að hérna, fá kjarkomna kvíld og smá húsmaðra orlof. Já, takk fyrir það. Útlandum. Ég á eitt tvekki á háls sem svolítið búið að sakna mömmu sko þannig að það verður kúrt svolítið og horta úmi eða eitthvað Já, nákvæmlega, það er best Já, það er svolítið svolítið Bara takk fyrir að heyri í mér og bara vonandi heyristu bara fljótlega aftur Já, ekki spurning og þú sendir okkur ef það eitthvað sem þú ert að fara að gefa út Já, ekki spurning, bara takk fyrir Segðu mig það í bili okay. Allt í fína Bye bye Já, bless